Ngolu supak aréko gídak, arékolo tractor dukkapé gídak, idé ngolukké kaké, monigané gídak, Botutoli, alkapé gídak. So guys, appíng kaduko, silo ngolu arékolo léngkanyé, okko lenjéné, arékolo léngkan kapé gídak. So guys, nolu kabe gure, gure, gure ngolu aji rakdo dukdagai supak ajja pottaro ko swim su duktokkumabo. Ngolu ko aji rakdo sangke sangke dukdagai. Dukpa bela ngolu mopu mole dagai. Jitu ako dukdagdo jitu tidak aku na tamu. So guys, enekua dukdagdo duk koro ko jirak koro ba kosto dagai. Gure ngolu perenam dorung. Manpop. Hello guys, finally ngo gípítobong arík sopé. Supak ko kalík polai ngoluk arík kírísé édíko kapé kangkana dudi. Oh guys, kalík polai. Oh guys, odokké nolu kaladung ngoluk arík kírísém. Oh kídé kapé ngolukké sé katok. Peredé, peredé mojapé jaga dung, aru aidung bidak dek aidung. Ngolukké kaké ngolu idém Potutoli iyé, Potu aríkém iyé, bíbí al dugla dung supak. So guys, nolu kabe dung. Bím al gímol letak. Odokké ngo su, ulu ngolukké amdang ako sin letakai, amdang lémpak kalík pongkai. So guys, odok appíngé ngok channel dém subscribe bilang, Sanjoy Doley ko channel dém. Nolu appíngé aya bilang, nolu aya mílo ngo sémí aru ka ainé video bidila duyé. Kumdan na kumo kumol kumdung, ngok channel appíngé subscribe bilang, appíngé like, comment, share ko mobilang. Ainé aimang ko lubilang, karon ngo ainé aimang dém aiduson aimang ngo dém kinmaro mo supak lo bing video monam motula dung, kintu okor aiduson okor aimason ngo dém kinsuma pidung. Édém bilang nolu kolong ngo comment ko lagida, nolu ngom comment nangka. So guys, comment bilang. Comment ru bilang ako. Comment bilang duyo kade. Odokké kalík polai. Idé ngolukké arík kotia ngaddo mido aja lekakung. Guys, kato. Amda sé ba aidung. Mo pisot yang sé. Ayo paye kupé homoi dopé. Supak katok supak in aila dung. Ngolukké babu siro rokompé gígela ido goru era legla letak. So, ngo idé goru kírísém su, idé al gígela, gíngap gela, ngo idé goru kírísém asi sunggela gípayékung, babu gílangka émna ngom luta. Édémpila so ngo asi sunggela gíyékung, kalík poto ngolu goru kírísé kapila duri. Domora. Idokké ngolukké domora doniko juré. Idé longku, édé kabe dupa abugarempé idé ila dung. Longku jene tene mane bohonto sala goru sé sida kaboi, supak sin sine dutirung. O guys, kato sida kaboi jene tene bosaila letakung. Émpila supak lopé sine dutirung ayamai kumar ayopé. Guys, kato idé ngolukké ajin ba buluk arík. Bulukké idé bawo pinnamé sé lenam mang pinnamé. So guys, kangkito. Mojala dung. Pura donila, donida. Arík gílen kumanam dekko ikabo ko guys. O démpé ngolu arík gílen to kumabo su. Kapé mane okai no green mala kapé kambé ida émna luparak kubong arík mane orok di arík ising. Ida, émda gumsing kom dang na. Arík gílen nama. So, guys, so silo ngo gílen galo ngo loko ida amda leda, ida amda sém ledo do. So guys, kato ida amda sém ledo do ngo gíka. Edi nongko gíka dépa leda longo do gíka gílen ka. Odokké sulo ba gíka kumangai. Silo ké babu ngom maliktak, babu okolai gém na. Silo arík al duktak émna ngom maliktak, Potutoli al gítak émna, longku bole alempa gíla letakai, supak al gíkonam, oro karo duk sarik dungkung, Potu pitpa aidopé émna. So guys, kato. So guys, émpé ngo yakadak, aru doni soki yaka yaka kabo. So guys, nolu kabegé dupa. Bul sogun duda. Kak, yumbom gíarakku ne kak? Yumbom gíarakku. Kaki bulu aidung so ané sar padu. Dolung émpé ikawan. Dolung émpé ikawan. Si sa sada bulu mang deko dudak, nolu kabe topa bulu pa guali dung, bolo bulu pa dudak. Ono Jabontoli pura mojapé dung éle kupa kowang apuna mane punna kangkano dung. Jaga ké enekua ki koi okai lupé lumílo album shooting kanna dung, édémpé ila dung, mojapé. Loke loke shooting kapé gídak émdak, kaki bulu kabe gídak, kaki bulu karo nido sapori so dudak dé. Mak Pagun gído shooting kapé gído émdak, ido bulu pasin. Actually ngolu kinpíng kumang baru, kaki bulu ido dula kindak kubo na. So guys, aru katíla duto, aru nolum léngkan bitiyé. Idé ngoluké tato, tato ba ríksuto, ido aríkso gídag so. O tato, kapé, aidung ai? Aidung, idé aluguti toliak dungmo. Oi, idé tato bípa mane ngo tractor dungmol dungko, arato bísin dungmo émda bíkésin aluguti toli dokala dukpénam ko dung émda démpil. Ngo tato ba jako kangké ríksunam dém ngo nolum tongkan bidu bona. So guys, katíla duto. O tato aluguti toli okolon tato? Idé koine. Idé. Idé oko tato bulukké idé aluguti toli idém dugi émda buluk pakka. O kalen nolu pere ding malai. Tato bulukké pere pa pitta pere diba bulukké kangkanol dung. O tato bí idung dura ido guali do guali idung mane goru rakila guali lo dura. O so ido kalík polai buluk pere, tato buluk pere sém kalík poyé kapila duri. O guys, kato tato buluk pere sé pa mane pura mane kangkana dung. Ho katok guys, kapé kangkana duri gai gai anné borda borda la mane jagra dung mojapé. So guys, katíla duto. Ké pere dé sining airupé kangkana dung. Pere dé aidung. Pere dé aidung mane ngolu. Ma ngolu dolu tani sining poisa pai tato. Pere dé aidung mala. Pere dé kangkan mole dung, pere dé aimílo ngolu dolu tani apa mapodak, karon ajar agom sim poisa ngam padak. Aru hina nampa. Arík ila dodak ngoluk dolu kai taniyé. So finally ngoluk arík dém dugam tomo supak orokké. Bole tato buluk kram dukpoyé pa. Ngoluk arík dém supak dugam tomo kato supak. Ngoluk arík sé lupé lumílo pitkané kabong aru esangko duktale kumílo pitkanyébo aiyopé. Ode ngolu ruai dém dugir modung olopé. Kinar kinar dém rui rui dém. Guys, kato. So guys, nolu kato gídé jaga sé mane ngo doni balangkul olo doni bala. Olo kiri jaga sé gíadung, i jaga sé enekua kangkanol dung kato yupkan molelu ngo jago kala líkpoyé. Guys, nolu kato ngo kala daola dung. Pura moja yaar. Idung dungkan dung kat gola. Agot do guys, ngolu agot dé sémpé ila dudak ai mane. Gor rakil dudak do. Dung mapa dungkung lekau ko mapa lekal dung. Guys, kato. So guys, ngokké sokadla dunggela, konta dunggela, okai gíyé kubong ngoluk kaki bí tulu mane doni batkang, doni balangkula tulu bí. Guys, kato idé ngolukké bugori, bugori aye edubong, bugori ngolukké sé pume pume ala dung kato bugori aye. Oh guys, bugori aye, bugori aye, aja jaola dung, bugori ké ilo ngo jirai sula dung. Oh guys, so idé. Okai menjek, menjek rakhi gel idé, sé okai go ham dakung. Okai em to. Anil, anil ki dakung, menjek rakhi lung. Menjek rakhi nam jampa nolum aja léngkan biru jate ngo mane sapori ro silo gilendu mane bidom nolum ngo. Apui ro okorme kabek da deme ngo léngkan biru mona nolu katel uto suba bulu rakhi gel idé mane sob golden mom dakung.